Hi, Kunsta gut. Vis gur an físeáin seo dhéanamh deacrachtaí an ceist na ragart sular tháinig siad. An phríomhtheist ná cé dóibh nó cad chuige na físeáin teanga seo agus sin roiintas na freagróidh ar sin. So I chéad ceann ná le ceist na cumananta deacrar cast de phobal na Gaeilge ar ragart. Deirm seo nó tugam an freagróidh seo ar an gceist tuis go dluis min na ceist na céine sa seomar bliana ní. Agus ní aon drochród é sin na ceann mar sin ar nó bíonn daoine ag leibhéal céine teachtaireacht agus ag ar na rudaí céine elam agus cinál sealbháil ar na rialacha céine agus ar na míorna céine teangas mar sin agus ní aon drochród é sin ach más féidirm rud éigin a chur fáil le teacht roimh gceist cén dochar. Sin cinál an chéad rud nó cúis leis a géad ragran sin. Dar ceann sin ná le caighdeán eolmóir na Gaeilge ar dúchail feadachs go féidirlam, so cinál tagann sé sin le freagróidh a haon freisin, agus tá sé táach an sin gnéirthinn gur de eolmóir na Gaeilge na físeáin seo den chuid is mó. Ar nó níl me gure a chur ar ghaoine ar caint ar dócha siad cinál leabhart mar seo na leabhart mar sin nó cinál séomhóir stachad sin ná siúd na peir tá sé sin go bra níl mar le múna an donna daine sin seachas cinál beidir rialcha Gramadach nó rudí mar sin agus felmíon caint ar dóchas na rialcha sin í tain go nádúir agus iad leabhart le pobal caint ar eile nó le caint ar eile a dtugad tú. So ní más rud gur caint ar dócha seo agus go dtéann na físeáin seo leat go thúntaach tá chuirn sin áthas danar bheit chuidiú le duine bháin eile ach ní cinál don phobal sin iad má thaiginn tú mé. Níl me gur a bheith i me dheachtar rá le daine ba chóir é seo rá mar seo nó mar sin ábhar cinál breise seo de eolmóirí go dtíreach le teacht roimh gceist sa seomar se. Ar le hibhar tríon sin go dtíreach le freastal eolmóirí idirnáisiúnta ní bhíonn ranganna ar fáil go raibh chotíonta las modern agus seans go gcuideoidh sé seo nó na físeáin seo leis an bpobal sin agus go gcuirfh sé bpobal sin a fás bach sé sin go thúntaach freisin. Bach anna éifeacht agus sin ar a bhás sin ar cinál ar litríocht na Gaeilge ar cinál ar an gcinál eolais nó ar gcinál feasa nó ar na feasaí dearmid atá águrnúil sa teanga mas mala. Sa sin na cinál go rudaí agus na cinál go nó an cinál taithí a roinn an daine sa teanga. So mas féidir chur leis sin agus chur leis an ábhar Gaeilge tá trí freastal ar eolmóirí idirnáisiúnta seas fearr é. Ifar cearann san le hábhar saoirnéisce chur fáil do siúd ar bheagán airgid tá gom gur gá cinna ceangal Wi-Fi agus riomhar bheagat le breanú ar na físeáin seo ach tá siad saoirnéisce agus má tá cinál na neistíocht déanta agat riomhar a chinnacht a hain nó cinál dul in leabharlann na péiread le breanú ar íseáin. But an only teo úsáid teachas leabhar chinnacht nó seachas agas cuasan ar rud éigin mar sin ach sin ráte branagar ar faointe bhar seacht. Ní aon bhailtear sin iad ach is rá eile nó is rá eile iad na físeáin seo. Bhar chuigeann san deirc le haachfan nó le takeíocht breise agus idir gnéomh chur fáil dul mar na Gaeilge. Ba mis sin ná an ceist na ragart agus cinál betas ná an ceist chum agus be mis sin ná na ceist na sin na ragart nó nasc de ag físeáin eile chur chud agus sinna téanrad má sé idir gnéomh agus má sé cinál má siars níorán agus má freagróidh ar cheisteanna a gánaí go bhunsach. Bhar sé mar leis ceisne sin má hagann siad má tá ceisne tasúm mé ceisne má tá ceist teanga ar bithe agatsa chur ceisna chum feictú gur féidir má tú lugáil isteach le de chuntas Google chuig an Gmail nó chuig YouTube nó
ceannar bit an nán ceist agan faoi ceannarbis na físeáin seo agus feici mé sé seán sé sin riomfos chun agus se ó sin sin bhí le bheittígan san bum ar YouTube. Gus smaoine faoi Google nó rud ag an eile chuir seach an san tuis go méid na físeáin seo á leabú ar híomhna agsúla se ach is ar YouTube dóibh don chud is mó agus táid úsládáilte ar YouTube generaltas is an seo is cóníar mas maile se agus féidir se an tagad nó ceist agan faoin bhíseán nó agant ar malachéin so má bhriúnt ar channel agus nó má hain tú chuig youtube.com/Micheál Johnny MICHEALJOHNNY feice tú an bailach agus bit an ceist agan sin freisin. Is an rud tábhachtach sinne pointe bhar seachtagus de trí chuid lei se. Ní honan se agus leabhar Gramadach na on cheachtainna nó teachtaireacht cruthú an seo. So, you know, ní bit a brethir rud ag an eile le teachtaireacht chumad tein. So, ní aon bhailart ar sin ná breanna ar mar sin. Ná breanna gur seo mar bhailart ar chuirsa struchtútha a chuirid. Tá nach chuid cuirsaí chur ar fád ag drama agsúla agus go bhís domsa bíonn si le go húntaach ach se mar láir hóisialta níl an bailach se chu sever leis an seomranna agus leis gadribh sin a chraonn tú tá sé agsúil cinál a bheith bula daine agus a bheith dul ag an áid céine seachtainna agus fálam lechéile agus nás chraonn se sin idir na daine idir na daltaí sa seomranna san. Sa se tá sé sin tábhachtach freisin bheith freastal le rudí nó bheith leirt le daine mar an tail agus se. Sin go sé sin an tábhachtach agus nach chuir do dhaoine bheith sití fear an riomhre feigin le bheith an teanga mar. Fálamíonn tú teanga le cumarsáide le dhéanamh le daine agus sin rud is tábhachtach chun so go bheith déanana cumarsáide le daine. So se agus an ceantar ná breanna gur seo nó beidir ortha seo mar bhailart ar cháilíocht ar nó mar ní bit an nán a chur ar TV gur bhreannatar an físeáin seo agus go cídaíonn sé sin go tú in an chuige leirt nó an chuige bhin ar an meánscoil nó péad. So se dúirt lena sin a thoilearú nach mraíonn se ar seo mar bhailart ar aon cháilíocht ná aon chuirsa struchtútha na ceamar sin. Bimar atá bhí sciúra cinál roinnt na ceisna seo a reagart solar handar agus tá súlagan go soléironn se sin cinál cad chuige nó cé dóibh na físeáin teanga seo. Slán